Syafi'i, tatapi nyo dapek lo dalil takah ko. Beranglah sahabat, ang malawan ang ka guru ang, indak. Ibarat takah ko sumbayang ang, tanyo ka guru ang ko. Pailah sahabat-sahabat batanyo ka Syafi'i, "Syafi'i, baa ko murid engkau terhebat, banyak hafalan, kiko sumbayangnyo?" Apo jawaban dari Syafi'i dengan senyum? Boleh kalian mengikut dia, beliau, tetapi jan pakai takah iko sumbayang bajamaah. Cukup pakai ketika sholat sendiri. Sumbayang surang, Allahu Akbar, boleh. Berarti ada tempat, ada kondisinya. Jan pakai ketika jamaah. Pasti kareh yo, itu mazhabnyo. Sumbayang tarawih lah tahu. Sumbayang jamaah, jamaah. Sholli sunnat, sholli fardhu Jumat rakaat. Allah. Oi, patinju lah. Kuncang lu siku lu, ha. Tu tapinggang lah, deh. Ditahan aja ilmu dah. Bagi ilmu orang kata ya. Tu tapinggang lah, deh. Oh, iyalah, Tuhan, oi. Oi, gerak, gerak. Gerak. Tu pegang pada dia, deh. Hati-hati jadi pakai. Aja lu salah bunyi urang. Lai tarang, ah? Lai paham? Oh, takah iko awak pertahankan. Oh, takah iko awak pertahankan juo. Tapi pakai ada masanya. Wo, tigo, nan takah kadinginan. Allahu Akbar. Aduh, ya kok. Sia ko, Ustaz? Iko imamnyo Imam Hanafi. Kebanyakan iko dipakai di bagian Eropa, bagian dingin. Australia, apa lagi? Prancis, Inggris, ado Islam tu sumbayang takah iko. Kenapa? Sesuai dengan cuacanyo. Imam Hanafi manyuruah boleh seperti iko, tetapi cuacanya bersangatan dingin. Beko subuah-subuah kecek ustaz buliah takah itu. Ini subuah. Allahu Akbar, ya Allah. Itu sasabaraha tahun itu, ya. Dah buliah dah. Awak jadi Eropa dah. Awak di Pampe yang angek tu dah. Jadi pakai. Tenang tu. Beko tibo yang berpendidikan. Imam sasek tu. Dulu buliah dah. Tapi ada mazhab memakainya. Ada imamnya. Tiga, empat. Allahu Akbar. Menutup pusat. Ha, pas manutuik pusat. Ha, iko namo imamnyo Imam Hambali. Ha, Imam Hambal ini kenal. Ha, ditutuiknyo pusat. Banyaknyo dipakai India, Bangladesh, Pakistan. Ha, takah iko sumbayang. Zakir Naik, sumbayangnyo takah iko, ditutuik pusat. Tu Zakir Naik. Ha, pakar ilmu itu, ha, itu sumbayang. Itu mazhabnyo. Duonyo ko. Allahu Akbar di bawah pusat, cik. Terakhir Imam Maliki, di mana letaknya? Allahu Akbar. Ndo lai dilipek tu. Diterang tu. Jadi bisuak ado urang sumbayang ko, pakai kerudung sumbayang. Takah urang Arab tu, ah. Allahu Akbar, sasek kapi bajawek. La ilallah, Tuhan mangapi urang, elok lah. Ndo malipek tak kapi kecek. Ndo buliah tau. Oi! Mano tahu tahu Makkah, eh? Awak tahu SD segonyo, ah. Alah, masalah ndak buliah doh. Biarkan urang dengan pemahamannyo. Ah, ado dalilnyo, Imam Maliki mamakai seperti iko, nan indak ado dalilnyo mamakai kanam-anam, eh. Nan kali limo, eh. Kecek Ustaz sabaraha tabu, ya, ya. Baik, ya. Subuah, ya, pula. Sholli fardhu subuh rakaat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Main TikTok sumbayang. Ah, itu sasek dah. Ausi lah buliah tu. Mancampua duo dah. Buliah tu. Dipakai satu, itu Ustaz buliah dah. Dah lah, dah, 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 dah. Ah, itu nan palsu namo itu. Mangada-ngada, itu baru mangada-ngada namo itu. Iko makan kakunduang mangada-ngada. Jadi, cek, zaman Nabi ado kakunduang, haram kakunduang. Makan yang langseng tu, ah. Sado haram, eh, deh. Ha, hati-hati tu. Lai paham? Lai mangarati bahaso Sasak, eh, nah. Lai mangarati bahaso Sasak, eh, nah. Kecek pun lah mangarati bahaso Sasak. Ai, ko nan lunak, eh, bahaso, eh, tu. Kalau di pondok, mau ceramah lah, kareh lah mereka boleh. Iya, iya, iya. Sekejap, langsung saudara. Padahal awak lihat, langsung kecek tu. Ah, itulah, ya, gaya orang begitu. Bali lauak, dakek-dakek panah bali lauak, tapi lauak. Pada! Bah, gila dah! Dia, dia, ulang-ulang, kau nuduh lah. Itu lah model, eh, ibarat, eh. Jadi, Ustaz Sabratan, nama ayah pun dah bilang, eh, bro. Memang takah iko pambawaan, eh. Kecek, oh, ya, ya, itu kaji tu, eh. Indak pegang tu dah. Memang takah itu metode, takah itu caro. Kalau lambuik-lambuik, Ustaz, alah gitu. Kito baibadah kapado Allah, banyak-banyak berzikir. Kecek di balakang. Alah, Ustaz, pulang lah, Ustaz, Ustaz. Ando itu doh. Nah, alah, cubo yo.